ndiye kuti zere zotero ndikumalo wapo komano nkhawa iyi inakonzedwa konso mu chigamulo cha ku court chija cha chigamulo cha ku court cha 2020 constitutional court kuti pofuna kuti amalawi ambiri majority azikhala ngati kuti iwo atenga nawo mbali yosankha mtsogoleri ndi mujapana bwera ndondomeko ija ya 50% plus 1 kuti gawo limeneli nyanja imeneyi msinje umenewo amene angauloke pamenepa azikhala kuti wapeza mavoti okwanira theka ndikupezeraponso voti imodzi 50% plus 1 ndimatinso ndipezerepo mwayi kukonza yapa kuti ambiri timanena kuti 50 plus 1 ayi si choncho chifukwa 50 plus 1 ndi 51 ndiye koma pa zimene tikukamba ndi 50% plus 1 ndiye zimenezi ndithu zatuluka mu nkhani ya manambala imenenso ikupereka nkhawa makamaka kumbali ya vota apathe kuti ndi chifukwa chani amalawi ena sakumakhala ndi chidwi kuti akavote ndi chifukwa chani ena basi kungodzipangira kuti ine tsiku lakwana pa 16 September koma kumeneko sindipitako pitani mukavote mundipeza koma china mwa chifukwa chimenecho ife ku Political Science Association tikumazukuta kupyolera mu akafukufuku ena monga ngati Afrobarometer akafukufuku monga ngati aipo ndi ena akafukufuku amene amakhala ndi mfundo zogwirika chifukwa akafukufuku aliso pawiri pale akafukufuku ena ogwirika ndiye pale akafukufuku ena amene amatulusa umboni osagwirika oyena amakhala awedewede zimenezo ndipo titiziziona kumalawi kwathu kuno ndipo ndakondera kwambiri magwisa ntchito yawo kuti awedewede wedewede ndiye kuti njira imene atsatira iwo kuti mpaka atuluse zotsatira zawo ndi njira yofoka ndi njira yosavomerezeka kapena njira yabodza chifukwa pale akafukufuku ena abodza koma wawo amene tikunenawa Afrobarometer awa ndi odziwika mu Africa yonse ndiponso muli akatswiri awa amene tikunena kuti aipo amene wa aipo aliso kuzomba mulinso akatswiri mmenemu ndipo njira zawo ndi zodziwika ndi zovomerezeka ndiye zonsezi zikuphelera mphongo kuti akafukufuku amenewa anapeza kuti anthu ena sakumakondwera ndi zina zimene zikuchitika mu ziko sakumakondwera monga mwachisanzo ndi economy kapena chuma amene chikuyendera mitengo ya katundu chitetezo ulimi ndi zina zotero zakanthu kumbali ya anyamata azimayi zonse ndithu ndiye tikaziyikano zimenezi mu mphika wa manambala achisankho amene atulukawa sikutipasa chithunzithunzi kuti anthu ena akumagwa mphwayi kuti sakavota chifukwa chokuti akumakhumudwisidwa kuti atsogoleri amangotilonjeza nthawi zonse amapanga ma promises nthawi ya kampeni ikakwana amalankhula mokopa mtima komano nthawi yochita ikafika zimene amachita ndi zina ndiye kuli bwino ife tisakavote chifukwa mavoti mapeto ake akungothandizira kukhutitsa mimba zawo chabwino ndimafuna mutatitambasulira pamene ndinatengera funso langa kuti tikaona zotsatira zimene zili zosatsimikizika ndi nambala imene akuluakulu ameki analengeza kuti yakwanitsa kaponya voti zimakhala ngati kusemphana makono ikhala ngati yokwererapo zimachitika mchisankho zimenezozo zikhoza kuchitika ndithu pali mafactors ambirimbiri mukumbukira kuti nthawi ija panalinso ngati ma transfers ena amene amachitika komanso manambala ena amakhala ngati ma projections ma estimates chabe zongoganizira chabe komano zikafika nopoti taponya voti ndiye kuti manambala ena amakhala amenewo ndithu ndiye tikuyenera kutsatira manambala amenewo amene akutuluka mu mphika mwenimweni kutengera pa mapepala pa mavoti pamene anthu anavota ndi zimene zija nizichitika zinakalowa mu ballot amene mu ballot box chidebe chija chimene anthu amayikamo mapepala chimene chija ndiye kuti zimene zikuwerengedwa panopa ndi zenizeni osangoti zongoganizira mutu osati ma estimates chabe ndiye titengere zimenezozo chabwino dashboard iyo tikayang'ana ndi mama console 24 amene ndithu ife talowetsa m'makina athu tikuona ndithu kuti Peter Mutharika a DPP ali pa 2,022,879 pamene Lazarus Chakwera MCP ali pa 732,575 Adalitso Kabambe 146,664 Tupele Muluzi 53,281 Joyce Banda a People's Party 53,135 Kwame Bandawe AAA ali pa 16,043 Thokozani Banda 10,783 Kondwa Nankumwa PDP ali pa 9,603 Oja Zaka Alibe Mlandu a Michael Usi 9,235 Kamuzu Chivambo a Petra 8,434 Phunziro Mvula a Independent amene kamene oima paoka 5,696 Diuchirungo oima paoka 4,403 Cosmas Chipojola 4,371 Frank Mwenifumbo PNDP ali pa 2,435 Smart Swira oima paoka
1091, pamene a Jordan Sauti oyimaso amakamaka PCB amenewa 1081, pamene amiwa Tobias ali pa 1041. Ino ngati katswiri pa nkhani za ndale tikayang'ana kapena kuchokera kubungo limene la katswiri pa nkhani za ndale amene ali ndi zipani ndi amene akuoneka kuti akutsogola kwambiri, oyima paokha ndi amene akuoneka kuti atsaliranso kwambiri. Tinene kuti chidakali pomwepo kuti Amalawi timakhulupirirabe kuti kusankha atsogoleri kudzera mchipani kumene kukhoza kuthandiza kapena kuti umwayi kapena kuti mwayi wa anthu amene amayima paokha ndi ndale zathu zimayendera. Umakhalapo ndithu kuti mwina nkuchita bwino tikang'ananso ndi imene zikuonekera pamenepo. Ku kafukufuku kapena zokambirana kwambiri za ndale posatira ndondomeko ya political science zimene zikuchitika pamenepa sizodabwisa iyayi, chifukwa zinapezeka kuti kwambiri the role and functions of political parties yoyambirira yeneni imakhala imene iyi, kuti political parties udindo wake kwambiri is to nominate individuals that must be elected for public office. Ndipo ngati chipani chakhazikitsidwa ndikupezeka kuti zaka ndikumadutsa zaka ndikumatha koma osapezako MP osapezako kansala, ndiye kuti chipani chimenecho chikulephera udindo wake ogwira ntchito kuonesesa kuti chikutulutsa anthu okuti akayimirire anthu onse maofesi aboma amene amatchedwa kuti public office. Ndiye trend imene sikudabwisa iyayi. Makamakanso ndi zimene zikuonekera kwambiri tikachokera mu nthawi ya matipate kuyambira 1994. So the role and functions of political parties ikupezeka kuti udindo wa zipani ukukula ndithu. Kuonjezeranso apo muona kuti kuchokera 1994 kuzafika pano pakati apa pabadwa zipani zambirimbiri, zipani zambiri ndithu. Mukaundula wa registrar of political parties tikunena pano muli zipani zopitirira 23. Zonsezo ndiye kuti zikukangalika kuti nthawi ya chisankho ngati imeneyi zizitulutsa atsogoleri okuti akagwire ntchito maofesi kusogolera anthu maofesi aboma. Koma chidwi changa china chili pa mpando wa president, chifukwa muona kuti pali zipani zina yapo zimene zimakhala kuti zikuyesesa kuti zitulutse president koma zimatherabe ndithu mmalere pena pake. Chimavuta nchani? Chimene chimavuta kwambiri number 1 ndi nkhani ya interaction between chipani ndi anthu. And pali zipani zina chizungu amagwiritsa ntchito kuti briefcase political parties. Zimachitika ndithu chipani kumangodziwika chifukwa cha munthu mmodzi, chipani kumadziwika chifukwa cha mtsogoleri ameneyo president yo. Ndiye kuti iyeyo ngati sayankhula, iyeyo ngati satuluka kuyankhulapo, ndiye kuti chipanicho kulibe. Limenelo ndi challenge lalikulu. Koma chachiwiri muona kuti zipani zimene zili apa makamaka tikaona the top 2 amene akutsogola Professor Arthur Peter Mutharika ndiye kenakono amene akubwera mbuyo Dr. Lazarus Chakwera. Zipani zawo ndizokuti zagwira kwambiri zigawo za dziko lino, ndiye kuti regional politics tinene choncho. Zimenezi zikuchitika apa zikungotsimikizira kuti our political parties are very much grounded, are consolidated by the power of regional politics. Izi zikutanthauza kuti ndiye kuti MCP ikuyang'anabe chigawo chapakati ngati kuchipinda kwawo. So izi ndi ndale zachipinda zimene zikuonesera apa, zimene zikutsimikizira trend imene suli yangochitika pano pachabe yayi komanso zisankho zambuyomo. Koma ngakhale zili choncho pali pena pake pamene pakuzidzimutsa. Ndiye ndi mmene chipani cha DPP kapena Professor Arthur Peter Mutharika mavoti yake akubwerera, chifukwa zikuoneka kuti maboma ena amene anena kukhala ma stronghold Malawi Congress Party akumapita komweko kumeneko, ndiye kuti Professor Arthur Peter Mutharika akutengakonso mavoti ochuluka ndithu poyerekezera ndi mmene amatengera mavoti mu chisankho cha 2019 komanso poyerekeza ndi chisankho cha 2014. Ndiye mukayang'ananso pamene pomona 2019 zinali choncho exactly pamene ndakondwera nanu, chifukwa 2019 muona kuti Professor Arthur Peter Mutharika 34.94%. Zikusonyeza kuti inde anatsogola molingana ndi formula imene timagwisa ntchito nthawi imene ija, komano sanafikebe pa 50% plus 1. Ndiye kuti zipani zinazo makamaka MCP inali kuti yagwiririrabe kwambiri chigawo chapakati ngati ndale za zigawo ngati kuchipinda ndithu mene amayankhulira ena kuti kumeneko ndi kuchipinda kwa MCP. Koma zimenezi zapezeka kuti chisankho chimene cha 2025 chapanochi zimenezi sizinasinthe kwambiri, komano pali ka movement pali ka progression
sizinasinthe kwambiri chifukwa ndikunenanso poyerekeza ndi trend imene inachitika 2009 mavoti imene anatulukira nthawi ya 2009 ndi nthawi imene imene 2009 exactly ndiye muona kuti nthawi imeneyo Professor Arthur Peter amene Bingwa Mutharika anapeza mavoti opitilira ndi 260%. And mavoti amenewa ambiri ndiye kuti amachokera ma district amenewa ngati Dowa, Mchinji, muona kuti kumeneko kunatuluka ndithu ma MP ochuluka kwambiri a DPP, yet traditionally potengera ndi chikhalidwe mwina maganizo akhoza kumati kumeneko ndi kumene MCP inayenera kuti ipezeko mavoti. Ndiye tikayerekeza zimene zimachitika 2009 muona kuti pali zifukwa zake. Maperesenti anali mote. Thank you very much for that. So Bingwa Mutharika 64.83%, pamene nthawi imeneyo John Zenas Unga Pagetembo 30.92%, enawo ndikumabwera mbuyo motero. Ndiye chimene chikupereka chidwi ndi nkhani yokuti kodi zimenezi zimachitika chifukwa chani, zimakhala yonje chifukwa chani. So there are specific reasons. Zina zimene tazipangako kafukufuku ngati ku Political Science Association ndiye na amene abale amene timagwira nawo ntchito ma associates athu zikusonyeza kuti when the economy is performing well, chuma cha dziko chikamayenda bwino, mtsogoleri akamayendesa bwino chuma cha dziko, anthu amakondwera naye. Ngati mene zinalinda Mutharika. Ndi mmene zimakhalira ndi nthawi ya Mutharika chifukwa so nthawi imene ija kuchokera chaka cha 2005 kuzafika chaka cha 2010 zaka 5 zimene zizi Malawi inatengedwa pa dziko lapansi ngati amati an economic miracle. Ndiye kuti ngati chozizwa chimene chinachitika pa dziko lapansi kuti dziko lomwe limene linali mbuyo limabwerera mbuyo koma chuma chake chinamba kukwera kwambiri, such that Malawi was recorded as the second fastest growing economy. Osangoti mu Africa mokhatu koma no pa dziko lonse lapansi, in the whole world globally, chifukwa amene anali number 1 nthawi imeneyo. Ichuma ichi ndijoti Amalawi akhale ndalama mthumba kapena zinthu zikhala kuti zili mitengo yabwino. Ndiye ndizogwirizana ndithu chifukwa chokuti mitengo ikakhala yabwino ndiye ndi nkhani ya inflation ija, ndi zimene zimatanthauza kuti anthu akapita kokagula katundu kandi mu shop kandi ma services akukwera ma minibus sakulipira ndalama zambiri. Ndiye ngati sakulipira ndalama zambiri ndiye kuti ndalama imene ali nayo ina ikusala mthumba, ndiye kuti ali ndija timanena kuti disposable income yochulukirapo. Kandalama kena kamene kakumati akagulagula idzi ndi idzi zapakhomo zonse, akagula chakudya, akagula izo kukalipira ma school fees, ndalama imene akusala nayo ikukhala yochulukirapo. Osati kuti ambiri kwambiri ayi, komano ndithu yochulukirapo. Zinthu zimeneno zinayamba kuoneka kuti zikusiyana pamene dziko limayenda. 2014 inapezeka kuti inflation yamba kukwera, ndiye kuti mitengo ya katundu yambanso kumakwera ndithu. Ngakhale nthawi imene ija ndiye kuti pa chisankho cha 2014 panali ma factors ena amene anapangisa so kuti ngati Mai Joyce Banda, Dr. Joyce Banda, the former president, apezeke kuti ataya mavoti. Panali zimene zija ndithu, koma ndiona ngati nkhani ya Kachigate ija imene inachitika mu 2013 ndi imene inakhala ngati kuti yapululitsa mavoti ochuluka a Mai Joyce Banda, komanso anangokhala zaka ziwiri zokha. So to consolidate their politics, PP chipani cha PP kuti chikhazikike ndithu chimange nthenje bwinobwino, anali ndi kanthawi kochepa kuti sakonzekere chisankho chimenecho. So ma figures amenewa mmene akuyenderamo pamene zaka zikudutsa, ma trends amenewo akuti pasa chithunzithunzi chokuti Amalawi akupanga respond kuchina chake. Ndiye kuti Amalawi apano si Amalawi ajano ongozidwa kuti tengani t-shirt iyi ndiye mukandivotere. Inde t-shirt yo akumalandira koma akumazifunsa nsokha kuti kodi mmene ndavala t-shirt imo komano chakudya ku nyumba chiliko, mmene ndavala t-shirt imo kodi ndikafuna kupita town ndikwera chani. So ndi ma factors ambirimbiri amene asogoleri azipani apa presidential candidate anena kuti aganizire. So to convince a voter today kuti o voter akopeke masiku anowa akuyenanso kuti zofuna zawo zikwaniritsidwe. So the issue of the issue of kukwaniritsa malonjezo, fulfilling promises ndi nkhani yofunikira kwambiri. Chabwino taona ndimene Dr. Chakwera achitira mu chisankho chimene cha 2025, koma tikangana 2020 pamene anali pa mgwirizano makamakanso ndi zipani zina, tinaona kuti ayi pamenepo zinaonekabe ngati kuti anachita bwino. Kusowekera kwa mgwirizano ndi zipani zina tinene kuti kwakhudza kwambiri Malawi Congress, kuti mina zimafunikirabe kuti panakakhala ina kuti ayende nawo ngati mene anachitira nzawo amene akutsogola pano.
mgwirizano uli ndi influence ndithu umatha kupereka chikoka komano siyankho lotheratu tinene ndithu chifukwa tikayang'ananso history ya migwirizano kuno kwathu ku Malawi pali migwirizano ina mbuyomo imene inachitika imene zinapezekabe kuti zisankho sana wine kunali nthawi inake kunali timati mgwirizano coalition nthawi imene ijakhanga zisankho kazi za 2004 ndi kusogolo ku 2009 kunalinso mgwirizano wina ndithu coalition pakati pa UDF ndi Malawi Congress Party komano muona kuti nthawi imeneje ndi pamenenso DPP inapeza mavoti ambiri koma ndi apa pa 2020 pamene mgwirizano unazakhala ngati kuti wapangisana kuti ubwerese chikoka mavoti ambiri alliance ndithu tizisiyanisa pakati pa alliance ndi coalition mwina imeneyo ndi nkhani ya tsiku lina koma tikunena kuti siyankho lotheratu chifukwa zikutengera the quality of the alliance zikutengera kuti kodi alliance yo mkatimo muli dzotani kodi ndi alliance yokoma chotani mkatimo chifukwa pali ma alliance ena otenga ngati mwambi ujamati chikomekome cha nkhuyu mkati muli nyerere zomaoneka kunjaku ngati kuti agwirizana komano asanagwirizane zenizeni agreement palibe alliance yachita shekana manja apasana chanza ndithu komano zitopotopo mkatimo komano zochitika zitopotopo ndiye ndipaja tinaona 2021 kumapita 2022 kuona kuti tonse alliance ija yayamba kulowa liponje yayamba kusasuka ndiye ndikuyankha pafunso lanu kuti kodi alliance pamene pali ndi influence yankho lake ndilo kuti eya komanso ayi potengerano ndi kuti mwakondana bwanji chikondi chimene chili pamenepo kodi ndi chikondi chija chokuti amati ndinyamulire mwana ndiolotsere mwana kenako ndikutafune kaya amatero mwambiwo so but the blue alliance imene ili pakati pa DPP ndi afford to a certain extent mbali ina ikhoza kukhala kuti yathandizirako ndithu mavoti ena kuti President Professor Arthur Mutharika akokereko mavoti mwachisanzo mmene anthu okavota achitira aku chigawo cha kumpoto Chitipa exactly mukhoza kuona pamene paja kuti Chitipa Professor Arthur Mutharika akusogola ndithu yet kuti muyang'ane kampeni imene inaendera kampeni ya Professor Arthur Mutharika sanazungulireko kwambiri kumpoto sanazungulire kwambiri ku Chitipa ngati yongotapitsa kumakhala ngati mongodutsa ndithu mongakhala ngati kungopereka moni osakhalapo pamalo kwambiri komano zimene zija ndi kumakhala ngati zoperekabe chikoka koma tiziwe kuti kumbali inayi ndiye kuti mu Blue Alliance ipo munali mamulumuzana ena amene amakhala akuthamanga ndiye kuti Mwanja Enoki Chihana amakhala kuti ali mmene muja akuchita mbali yawo ukunso ndiye kuti Dr. Jenny Answer the running mate apita Mutharika nawonso akupanga mbali yawo ndiye the beauty about alliance ndi zoti ubwino kapena chimene chikomera alliance nchokuti mumakhala ngati mukugawana ntchito mukugawana madera ngakhale Professor Arthur Mutharika sangaonekere apa koma chifukwa mwagawana zochita ena akapangisana kuti Professor Arthur Mutharika amudziwe amukumbukire ngakhale kuti iyeyo physically kumeneko sanganakatani sana kapezekeko so alliance yes they can help but it depends on the nature and the quality of the alliance. Lilongwe ndimene ndithu anaperekera Lilongwe City mwina zina ndi zina zimene zimakhudza moyo wa munthu zakhalaso mwina ndi zotsatira mene munafuna kuzilamulira kusowa kwa mafuta galimoto kachani zona pamenepo in terms of political science the character and the behavior of an urban voter sometimes zimakhala zosiyana ndikaganizidwe komanso machiridwe ka munthu wakumudzi okuti akukavota because here we are looking at Lilongwe City ngati chigawo pachokha ngati dera palokha kuyerekeza ndi Lilongwe amene ali kuma district amene timanena kuti Lululo so it is between Lilongwe District Council versus Lilongwe City Council ndiye mu city mumakhala kuti mabweraso anthu ena amene sindiye kuti originally ndi anthu aku Lilongwe komano munadzaza anthu ena ozagwira ntchito ena pochita motero anakhazikika asandukano nzika za mu Lilongwe so that is the nature and the characteristic of the city such that the city voter munthu amene ali one town okavota amakhalanso akupanga interact ndi economy mosiyana ndi amene ali wakumudzi and ndinene ichi kuti the voter today munthu amene akavota panopa akumaganizira kwambiri kuti akumakumanizana kwambiri ndi mitengo ya katundu akupanga interact with the market almost on a frequent basis ndiye kuti lero akupita kunsika
akukapeza kuti mwina mtengo wa katundu uli apa, mawa upita kunsika mtengo wa katundu yemwe uja ali apa, mkucha sopano ali apa. So the city voter ndi amene akukumanizana ndi mitengo ya katundu kawiri ngakhalenso kuti naye wakumudzi nayenso wakuma district zimene zinso akukumanizana nazo, koma frequency yake imakhala ngati yosiyana chifukwa cha kusiyana kwa ma services aku city mosiyanitsananso ndi ma services zinthu za tsiku ndi tsiku zimene amalandira anthu amene sakukhala m'mizinda. Chabwino ndimakambapo zokhudza mmene mavoti wa ayendera, komano chinthu chinanso chimene chachitika pa chisankho chimene chakuti kumene mwina amene akuoneka kuti ali ndi mphamvu ngati mene alili achakwera MCP nkumenenso amuthalika amakwanitsanso kupeza konso mavoti, akapita chigawo chawo ngati chakumwera amapezekaso kuti kumene kuja almost akutenganso mavoti onse. Tinena kuti so zachita affect in terms of the numbers amene akutuluka pakadali pano. In terms of the political calculus, yes, we can begin to say that chifukwa zikuonekera kuti madera ambiri amene muchati manena kwa ambiri ya kuti kuchipinda kwa Malawi Congress Party zopezeka kuti Professor Athapita Muthalika alowako ndithu alowa asuntha ndithu alowa nkati kuyerekeza ndi 2019. Pamene the opposite is true kuti mukaona madera ngati kutyolo kumulanje makuona kuchipinda kwa Congress zona di kupherezera pamene ndi manena paja ndakondwera kwambiri chifukwa chobweretsa chithunzithunzi chimenechi chikutisonyeza kuti kusalima kumene kukunena kukhala ndithu kuti limodzi mwa maboma amene anena kupanga lean towards the Malawi Congress Party. Koma tsopano pano ovota ambiri anena kuti ayi ife tikavotera Professor Athapita Muthalika ndi mmene zachitikamo. Professor Athapita Muthalika 60,830 votes. Tayerekezani pamenepo ndi Dr. Lazarus Makathy Chakwera amene apeza 49,443. Komanso UTM tisaiwale kuti UTM nayo imakhala ngati ikukankha ikubwera ndithu koma pali ngati kampikisano almost a neck to neck competition kusalima kumeneko pakati pa Dr. Daliso Kabambe ndi Mr. Atupele Muluzi. So UTM 3,673 poyerekeza ndi UDF Atupele Muluzi 3,220 amene wandithu akhala ngati kuti mwina ndi mwina amakhala ngati kuti akupekesana. Koma mukabweresa chithunzi china mwinanso pogwisa ntchito chomwechi chimene chikundipasa ine chidwi kwambiri si Professor Athapita Muthalika kapena Dr. Lazarus Chakwera koma ndi mtsogoleri uyo amene ali pa number 6 potengera chithunzi chimene kusalima. Mtsogoleri amene ali pa number 6 presidential candidate ameneyo Akwame Bandawe chipani cha kuti mati chipanji anyamata asikana kwinako azimayi. Number 6 for Akwame Bandawe to hit number 6 there ndikuona ngati ndi achievement ndi big achievement ndithu. Why tikunena motero poyerekeza kuti iwo andikoyamba kupezeka pa ballot paper pamene ma candidate ena akamuzi chiwambo mwachisanzo sikoyamba kupezeka pa ballot paper. Komanso in terms of politics muona kuti Akwame Bandawe pano ndikoyamba pamene akhala ngati kupanga nawo active electoral politics poyerekeza ndi akondwani nankhumwa ndi ena otero ndezopasa chidwi kwambiri. Kodi anthu potsiriza anthu akamakavotera mwina ngati amene alili Akwame Bandaweyo amakhala ndithu akudziwa amene akumuvotera kapena chimachitika ndi chani mene mufotokozera mfa awo mene alida amaiko usi ndi Abandawe ndekuti ausi ndodziwikako ndithu koma mavoti akapita kwa aina amakhala kudziwa zimenezo tiziwe ndithu. It is a matter of political strategy chifukwa ena mwina tikhoza kumembekezera kuti awo ndi akavotedwa kwambiri chifukwa kuti dzina lawo timaliziwa Michael Usi mwachisanzo kuti ati kwadziwa kuchokera mu ntchito zomwe amagwira sombuyo muku adra ndi zina zoterozo. Of course that is an advantage to him koma you never know kuti Akwame Bandawe might have had a silent strategy imene amayigwirisa ntchito ndithu. Anthu ena amagwirisa ntchito njira yamati door to door campaigns. So I'm not saying with the total certainty kuti ndimene anagwirisa ntchito Akwame Bandawe koma akhoza kukhala kuti anatero ndithu chifukwa ine mukandifunsa ndimaona ngati kuti mwachisanzo akondwani nankhumwa ndi ananena kukapezeka pa number 6 paja koma awayika kunsi zona ndithu oja zake alibe mlandu. Is the vice president, a sitting vice president, sanenera kuti achinyidwe ndi Akwame Bandawe koma zimenezo ndiye ndale. So politics is a dynamic venture. Things can change, zimakhala ngati zikuzungulira nkuzatere koma it all depends kuti ma promises amene akupita kwa anthu ndi otani chifukwa ndinene motsindika chakumapeto kuti ndale zikuyenera kukhala chida
chothandizira kupindulira miyoyo ya anthu osangoti kukhala chinthu cha mavoti kuti anthu azingopera m'manja manambalawa koma anthu azifunsafunso kuti kodi pamawa miyoyo yathu izakhala pabwino motani so